El despertar espiritual a través de la naturaleza. Sofía, una mujer que se siente desconectada de su espiritualidad, decide explorar la naturaleza como una fuente de inspiración y conexión. A medida que se sumerge en bosques, montañas y océanos, experimenta la serenidad y la armonía de la naturaleza y se abre a la presencia de algo más grande que ella misma. Este despertar espiritual la impulsa a vivir una vida más auténtica, conectada con su esencia y en sintonía con el mundo que la rodea. Gracias y no olvides suscribirte para no perderte ninguno de nuestros videos de gran motivación espiritual y personal.